Luka nshapita wa jikumini mwanda mukulu. Pashishe bwakulongesha balongi bende mujibune bwakutendelela jiba jonso. Kabayi batekesha mu maboko. Yezu kubere lusu mwenu ne. Muchimenga kampanda muvo mukoshi wansambu. Kavo uchina vile mukulu. Kavu nemeka muntu na nshumu. Muchimenga achi muva kabili mukashi mukambi. Uvo uya kudi mukoshi wansambu bisangu ne misangu mulombane. Unkosele chilumbu chanyi. Amupa chochi ne mwana lukuna wanyi. Mukoshi wansambu kubenga matuku wabungi. Kadi pashishe kujela imenjine. Na shememe chiyinchi na mvide mukulu. Chiyine mekabantu. Kadi bumuji mukashi mukambe unsuya. Na nkosa chilumbu chenda mujichi. Patubu na suya misangu yonsu. Bifwana wangeda nsari mumesu. Kemfumu kwamba kabijine. Telesha ichili mukoshi wansambu mubye wamba. Kadi mvide mukulu kakukosa nsambu ya bene jenda badi bamubile munyane buntu kufa yoyanyi. Kakubambulisha falukasani. Njinu jaji kilene. Na kosa nsambu ya bulukasa amufa yoyi. Kadi fafika mwana wa muntu. Na sangana bantu lijita bafa bulobanyi. Bantu bafa badifunyisha ne. Tudibaka ne kumeso anvide mukulu. Bapepeje kabidi bantu bakwabu. Yezu kubere lusu mwenu ne. Bantu babidi bavuba bwele munsu buwamfije mukulu bwakutendelela. Umwa uvo muparushi. Mukwabu mulambuishi wabitete. Muparushi uvo mwimana kulu. Utendelela wamba munda mwendane. Vije mukulu wanyi. Njinkwela twasakidila. Bwalu chene bubantu bakwabu. Bonsu bajanu biba. Bakengesha bantu. Babwelela bakaje babenda munsu. Njinkwela twasakidila nanga. Bwalu chene bumulambuishi wabitedi wawa. Mema njinshira byakuja matuku abidi kulumingu. Nkulambula chaji kumichabi inti byonsu bingi mpete. Mulambuishi wabitedi ufu muimana yeye fabula. Kayina showu kimina kutangira mchulu. Kajuvu ujituta fachaji wambane. Eyi, vidi mukulu wanyi. Ungumfu ile kulusi. Mema njimwenshi wa malumapi. Njinu shaji kilene. Muntu ewu mupinga na kwenda. Mutokela vile mkulu kumoyi. Kadi mukwabu wa uto. Bwali muntu yonsu judi tambisha. Neba mufwekesha. Kadi yonsu judi fwekesha. Da peta lumu. Bantu kufika kudi Yezu ne bana. Ne ba mujiboko. Bwa batente kebianza. Balongi bende baba mona. Kubatandisha bu. Kadi Yezu kubikila bana kudiye. Wambane. Lekela ibana. Bafika kuni. Kanu bakanjiki. Bwala bukalenga bwanvide mukulu mbwabedi buba. Jinu jari kila bulelelene. Udika yuwanyisha bukalenga bwanvide mukulu bumwana. Kakubwela muto. Muntu mene wabena Yuda kukonka Yezu ne. Mulongeshi mwimpe. Bwameme kupeta moyo wakashiri ngenze chini. Yezu kumukonka ne. Ujumbi kila mwimpa bwachi. Kakwena muntu udi mwimpa. Amunfije mukulu nkayenda. Udi mumenye meyi na mikana. Uboele di mukaji wabenda munzubu. Kushifi muntu. Kuibi. Kushibi nini muntu bwalu. Uneme katatu ebe ni mamwebe. Muntu au kwanda munene. Ndimukumbaje byonsu ebi bitwajije kubwana bwanyi. Nanku Yezu kumwambile ne. Bwalu bumo buchiri bukushala. Pana byonsu byujinabi. Wabajina bafela makuta. Nanku na wikale ne bubanshi mujulu. Pashishe ulwa. Undonda meme. Kadi umvanu myakwayi. Muntu au kubunga mabikola. Bwalu uva ne byuma bivule. Yezu umwana muvoye ubungama kwambe yene. Bijibikola bwa bene byuma kubwele mubukalenga bwa mujulu. Bumujibikola bwa nyama wakamele kubwele mujisu dia kashingi. Ke mujibikola bifita. Bwa mwene mpetu kubwele mubukalenga bwa mfije mukulu. Bantu bafuba muteleja kumukonka bune. Kadibyo bikala nangu. Wapanda nganyi. Yezu kwanda munene. Bidi bantu kabayimu wakwenza.
vile mukulu dio bikumbashi. Ke Petro kwambane. Udi mumenye mutu beshiye byonso bitwa nabi bwakukulonda. Ke Yesu kubambilane. Njiru shadikira bulelelene. Muntu yonsu udi mushiyanzu bwene. Mukajende. Bana babu. Baleji bende. Bana bende. Bwari bwabukelenga bwanfije mukulu. Na peta mpinde obyabungi bifit. Matukwadi kumpala na peta moyo wakashi. Yesu kubikira balongi bende 12 kubambilane. Telejai tukadutiye ku Yerusalem. Mwaba obyonsi biwabambi bafunda bwa mwana wa muntu nebikumbana. Neba mufila mu byanse bya bantu babisamba bikwa. Bobo obuni bamuseke. Neba mupenda. Neba mutwila matavambi. Neba mututa mikaba. Neba mushifa. Kadiji tukudisa tunabika kulufu. Kadi byonso abi balongi kabavwa babijingulula to. Kabavwa bumvwa chivo Yesu wamba to. Myaku yendeyi ivo mibakolele. Pava Yesu usemele pabuipine chimenga cha Yeriko. Kuva mpofu musombe kumwelelu wanjila. Ulomba chapaluse. Mpofu awu uvo mumvwe bantu chisumbu bapite munjila. Kukonka yene. Ebi mbinganyi. Kumwambila bune. Yesu wa Munazarete, ulupita munjilemu. Ke mpofu kwelelu bilane. Yesu mwana wa Davide, umuvwile kuluse. Bantu bababenda kumpala kwa Yesu. Kutandisha bumpofu bwapuwe. Kadi yeye kwelamu mbila mikole mipitene. Yesu mwana wa Davide, umuvwile kuluse. Ke Yesu kuimana. Kubikirisha mpofu awu. Mpofu ufika. Yesu kumukonkane. Udi muso mkwenzele chini. Ke mpofu ne. Vumu, jimuso untaba jamesu, mone chakabiji. Nanku Yesu kumwambile ne. Meso eba kana chakabidi. Jitaba jebe njukukadi. Chakamwe mpofu kumwana bibu. Kulonda Yesu. Wenda utumbishe mvidi mukulu. Bantu bonso bavoma mwana bwa lwebu. Kutumbisha bukabidi mvidi mukulu.